penonton ya. Hai, penonton. Oh, no, no, no. Oh, eh. Nah, kan. Lah. Ada nak bo lingsir-lingsir ya, mapan bo bonyang jani ngaturang pemerem. Dija ngaturang pemerem? Itu di tongos sama payas. Eh, lolo. Ayo, ayo, ayo. Aduh, Mémé, adi tumbén kéné asané nah. Kéngkén? Cek cara bintang film tepuk mokok. Bisa kan? Aduh, jak lén asané suasana. Ya iyalah, perawatannya gitu loh. Yén selokang ditu di Jakarta. Cara nyén? Persis. Cara? Cara Cintami Atmanegara. Di Jakarta? Benar. Ada jauh mas aja, mas. Yén dini di Bali? Aduh. Persis. Caranya? Cara Cicing Kintamani. Ah. Né jo Cicing Kintamani. Eseng. Dong orang gitu. Apin liu mapayas. Apin abah ke salon. Sing ada nak nyakal mai. Oh. Kéngkén mau, da ja nak truna, nak tua sing nyak nyeledet mai. Da ja nak tua buyung sing ada mai. Apa ngranang kéto? Kéngkén mau iraga suba macolek pamor. Oban iraga. Dadi pengayah Ida Dayu Datu, sesing iraga bejak tebak pasti bejlemané bisa ngléak, gitu, bukan? Oban iraga bisa ngléak, ayo mau kadodon. Pasti, iraga bedini ngayah uli cenik bekanti kelis, sesing iraga bepempan dengan ilmu hitam sih gitu ya. Tawang mau ilmu hitam? Ilmu hitam itu? Ilmu hitam itu adalah black magic. Yén ilmu putih ya? Black white. Aduh, tadi black white, tadi magic white gitu. Magic white. Yén pengléakan tuh black magic, bo. Black magic. Yén léak ngencah, magic jar. Jadi mumpung itu jangan ambil pusing. Bisnis nih jemak jani. Bisnis léak. Ah, réné jo. Kéngkén. Mumpung raga suba orang bisa ngléak. Oh. Da sebet nang ibu jeg demen nang ati. Jeg bisnisnya jemak jani. Bukalah usaha lapangan pengléakan. Kéngkén carané tuh? Ih, belum saja néné. Men kéngkénang? Jani mapan liu nak bajang-bajang bisa ngléak. Kan ini meli pengléak si raga, eh. Oh. Si bos si raga Dayu Datu nih. Bener. Ngaé jani bengkel léak. Ngaé bengkel léak? Oh. Bendan léak gelem. Ih, nyén nawang ya, ya ngelekas tadi apa misalnya kelas onderdil léak kan si raga beni nu. Dia onderdil. Oh. Bau jani berkembang jani bengkel léak, eh. Ah. Gaéna rumah sakit léak. Pak dijo kok gaéna? Dijo ja ada yang ngelah modal ngidang kan ngalih selah. Nyén nawang ada terus léak, tu ngereh di bat-bat kan DB ya. Oh. Bisa kena virus. Raga nampung. Kira-kira ada léak DB nah. Pancal léak. Pasti rem-rem gumi. Nak mula kéto ciriné. Dayu. Oh, Datu. Riwus. Itu benar. Mangkin medal. Siap, siap. Para penonton tolong dinyalakan HP-nya. Kita reuni akbar. Antara penonton dengan penari, mari kita bersama-sama menerangi seni budaya Bali. Yes. Nah. Carerare. Dija rara sebet duaning pangléak angatu lais. Pelanggan sudah sampai ke dunia maya. Nah, dija ngalih, Ben? Online, oke. Oke. Da ja di Bali. Uli Amerika ngidang naal kursus ngléak ke Amerika. Amerika ke Amerika. Linyur? Ya. Linyur. Sugra. Yén moné demen biangé. Nggih. Napa kén klinyar kelawan klinyur? Nggih. Yang setata girang. Nggih. Apa buin maimbul lantas misi ngigel? Misi sakti. Misi makenyem. Nah. Dija ngalih sebeté? Dija ngalih, elok. Jak meli ten maan sebet. Nggih. Ajin lingsir. Ajin lingsir to. Inggih. Nu dilah kéné lah. Mengudiang yan mati sing dini. Ngomong-ngomong to. Inggih. Ampun lingsir kéné. Kan enten nang loong apa-apa. Lo kenapa? Lo ke ngudiang? Nah, kena tiang ka griya, liu nak tangkil. Oh, kénten. Ada nunas tamba, nunas pepelajahan, nunas ajar, nunas né kéto-kéto. Né kéto-kéto itu. Sing. Pengasih, pengégér. Oh, pengasih-ngasih. Kan nang mulai tiang marketing nih tuh. Kan linyar kan. Ampun online nang tiang. Panyak pilar, panyak pilar. Apa ya? Né sarajani itu. Panyak unyang nak nawang. Panyak unyang nak nawang. Bahwa kita melayani aji pengléakan gitu kan. Gitu. Linyar. Ya. Linyur. Ya. Aja malu. Ye. Tapi dulu dari tiang bén misi ngelak-ngelak, bén misi kirig-kirig. Nggih, titiang kan takut ngajak biang. Don, tan purun titiang mendahului kénten. Oh, nggih. Ulian bakti nih. Nggih. Ulian tresnan kapining biang. Nggih. Titiang wantah bakti ring Mana titiang sapuniki mangda semakin kénten usaha léak iraga niki, kénten tuh modal mrikiang. Tiang ngeneng usaha tuh. Nu tuna. Amun tuh suba pangiter buana. Nggih. Buana suba makejang. Né kauh, jalanang pang kauh. Nggih. Né kangin, jalanang pangléakané né kangin. Nggih. Né kaja kelod patut, né tengah-tengah masih patut. Ampun tuh, tapi tiang gas niki sap tuh. Sap itu? Tiang kena tiang kan ngelekas pang tan di peteng-petengé. Pernah. Bypass Ida Bagus Mantra tiang lekas. Aman. Pang di betén Merkuri, bén pang liu nak nepung kéto kena tiang. Adi bisa kéto ya nang ngléak tuh, tongos né sepi, tongos mengkeb, né ngudiang né digalang-galang di tongos léak, lingah. Ampun orang panyak pilar. Oh. Begitu kan ngelekas tiang. Begitu? Kena tiang nak kal dadi garuda. Man apa dadi? Lé ban tiang nyemak mantra. Mantra apa kajang, Man? Dadi montor tiang. Amat dadi montor, dadi montor sing gedé yo tuh. Montor NMAX, bén. Bui. Begitu jak cuas punang kangin ka di Kusamba stop kén polisi ya. Wih, bodoh. Tilang. Masa polisi kéngkén? Tilang ya. Aduh, nak nilang. Polisi tilang motoré. Begitu? Ngerecek, long tiban sing mesamsat. Coba ngawang-ngawang, ngawang. Boleh, bener, saya sing konsentrasi gitu. Muter aksara tuh sing konsentrasi otak. Yén suba biang nurunkan ilmu. Nggih. Melang dengengang kupingé, kedatang matané. Nggih, tuh. Lima anggon nulis. Dia masuk kanan, keluar kiri. Nggih, tuh, nggih. Kadang bisa sayurin kéto. Nggih, tuh, ampun aja menceng kéné aku. Nah, mula kéné ya tiang ampun ngerti, tiang pun ngerti ulian tuh pelih agulikan gén tuh. Nah, jadi pelih agulikan ngerti apa senang? Tuh, yén sing stres pasti buduh-buduhan. Sangkala beneh-benehang belajar, né cén patut laksanayang, né cén patut sing. Tuh naik kenahan jadi. Siap, Bunda Ratu. Nggih. Nah. Mangkin tiang sampun siaga niki. Nah. Bunga mik-mik sampun, toya kungkuman sampun. Nah. Galah bunda jagi lakar kénten. Né jani biang lakar suana. Nggih. Bebersih-bersih. Dongsa. Nggih. Titiang siaga. Ragat kayaknya ini jadi. Durus, durus, sampai nang raras. Yan sampun kénten durusang. Nih, Mak, Mak, Mak. Lan sampangan jemah. Nah, lan, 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 lan. Ayo, Bulung. Beli Madé. Ya. Kemudian dadi sasa beli mai déwék tiang. Ri sedek tiang mara nyampat ditu di sanggar. Nah, ada apa nih, Beli Madé? Begini loh, beli nak kita lakar kayeh malu aja. Oh, dadiné beli bakal kayeh. Men timpal-timpal beliné dija? Da nak kapadidian beli kayeh. Oke, tuh. Beli, dija pada lipi beli. Dija kena tiang beli. Aduh. Aduh, beli. Beli moyo tuh udah mabaiki pesan beli. Dija kena lipi beli. Aduh, jejeh pesan tiang, Beli Madé. Nggih. Sing ada nak guyu to. Beli, nang da beli mabeki. Tawang beli tiang jejeh pesan kapining lelipi. Angkat tiang sing pungkat mara beli. Ada gledos gitu, misal. Ada lipi gitu, ada, ya, mengisi, mengisi, cang sing ada ngisi. Ini jani cang ngisi, mi beli. Apa, oh? Terus ngisi gitu. Gini. Kéngkén beli. Jani jero dukuh maosang pang makedas-kedas, resik-resik. Ini tiang ngaba sampah. Begitu manyus gitu. Oh, cang dot manyus. Hah? Sing, bocah barang-barang, sing manyus, ah. Kalau pang ada aja, kan itu. Oh, pasti. Pasti ada nak anteng mabersih né di tukadé. Tumbén jani jak kéné kedas kéné tukadé. Né bo madan manusia itu sudah sadar sekarang dengan lingkungan. Oh. Iraga harus perang presida mabersih-bersih kala kéné. Iraga sing ngidang nyemak gaé to. Apa raga tugas lén né? Tugas lén, Bang. Né mabersih, ah, yang mabersih. Apa dong melakukan lén? Tadi jana kalau pemandu. Ini ngalih-ngalih batu. Ada batu, ah. Ini baluang manyus, ini baluang. Mamanya. Ini baluang manyus. Banyak deh sing basah apa terus ngabur-aburan. Mana kalau mancapan kéné sing los malu baju. Ah, manyus. Kalau ucap kan bedik kan, bit, bit, gitu. Ah, si belum sing mesti gitu. Ini jalan-jalan. Cang manyus. Adi lo mau keruyuk. Cang apa? Kedék apa tuh? Kalkun. Tumbén nepung nak bagus di tukadé. Ah. Ini kan. Ini kan di bang liwat rugi nasi. Benar. Ya benar nih, bawa malu sing dah. Nah, lo kan bang ngelih gaya mot nak nuk ya bayu. Bah, ané agat mot ngidang majalan. Engké lah né. Apa gas né nak makelo jo nomor. Oh, mana operasi yo? Mbok ortang mati, mbok. Ya ampun, anak yang penting nu hidup ya. Oh. Hai. Ada bagus. Yén sing pelih, Hah? Asané tuh dadi patih kacang komak tuh pidan. Patih kacang komak apa? Kacang komak sudah pengit. Yo, sana tuh. Tuh, Isu Padma tuh. Kadén cang nenek sing nu si hidup. Hah? Halo, Wa. Adi mau walk mu? Man bapak ancang mau beli mu. Jangan lu iwa aja. Madé Mudita. Oh, Madé Mudita. Memang takon. Oné? Bakat orén, nah kalau bakat orén. Nah, yang penting kan sing bén yang répot matakon bén. Kan ba tawang Madé Mudita. Madé Mudita. Ah, né mau Nyoman Buleleng. Oh, ngelah adan baru jani. Oh, né raga kan klinyar klinyur. Tuh ada nak Mudita Muditi. Sing ya, oh, nelo mara Muditi. Ah, adi. Nak kéngkén to makokohan. Mara tepuk cang kokohan lagi mau kita ngentut. Yén anu dah. Aduh. Yén, Pak. Ngidang ya asané nih. Oh, nyerénéng ya asané bagus. Nang coba Pak, kéngkén ya. Tanya ya, ulian Pak. Ah, coba. Biasanya ya nak nyerénéng-nyerénéng tuh, wah, seret. Oh, coba, coba lu, coba. Mari kita beli. Dini negak di samping tiangé. Lan jani mademana. Wiréh bénjang tiang lakar luas. Luas kija. Ah? Luas kija. Konén. Noké Bali, ingetin undoké dugas bareng-bareng numpang dokar. Kasakisi saga sogo domale. Tiang pengilan beli mucutan. Ulian numpang dokar, tresnané dadi tumbuh. Tiang merasa bahagia, tekén padéwékan. Dadi kenangan, kayang bén pidan. Tu Bapak Sosir dadi saksi tresnané. Opnén, opnén. Dingeh apa sing cang magending? Bas ngomong gendingé rasa kedaut kenanya jak sing makita masaut. Man? Yén gending ini luung, di gending yang mara tuh. Ah? Ada di luungan dan sing tawang nih. Ah, gending apa tuh? Semut-semut numpang taksi. Hah? Semut. Semut apa numpang taksi? Itu kan gitu. Aduh. Semut-semut api. Ijo amben mulih. Ay. Belajar kebatinan, pelih akulikan. Yén sing strés, pasti buduh-buduhan. Buduh. Buduh, ah. Ané buduhnya. Yo, buduh. Iya. Becing tuh alon-alon kénten tuh nyanan kenyat wat boong tuh pegat kolong. Cegek sekadi bulan, ija buin beli mengalir. Bulan. Cegek sekadi bulan, ija buin beli mengalir. Kulit kuning gading, alisé madong intaran. Ngaénang kena beli, buduh paling kapining aji. Uduh beli komang, duh besanget ngajum tiang. Uduh beli komang, duh besanget ngajum tiang. Jelé lan melahé, tuah beliné nuénang. Jelé lan melahé. Kinyarang ninam yéh utuh. Sida malu ngorah. Pamangorahang tu masih sida. Jantuk sidané kereng, jit kenyir keprat keprit. Barong landung nih. Barong landung. Nah, nah, timpalan, timpalan, jero lo, jero lo. Arep mabat aja beli bagus, arep mabat beliné bagus. Jero Wayan, gablerang, gablerang. Nanti mesti mau gablerang. Sing, sing. Gitu. Engké, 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 engké. Oh, engké, engké, engké. Engké, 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 engké. Né nak kéngkén tumbén mai, dadi kéné basangé beling. Ané madan galon ané nungging. Né galoné misi caratan. Né kén caratané. Ento cenik. Adi cenik. Anak suba pirat. Adi pirat. Anu dua kulitné. Mula klembang bedur témbok. Mula mabalih TV, TV sanja. Udah péngkang jalané mbok, coba duit bisa. Biar caranya jadi tek gitu ya. Mancur akhirnya muncrat. Ganyong manis belinya galon. Cang lah gending itu menang. Kanyong manis adi nyén ngelah. Kumis tipis sirahné nu énak. Beli adi ngelah. Adi yang beli kuasa lan gelahang bareng. Gumanti bagia. Dumadak ulian tiang mau gending-gending atu panjang yusa nggih. Nén, nén, nén malu. Jero ada nonton. Hah? Ada nak ba. Oh, bangun dia. Jero nyén kurang jauh. Oh, nggih, oh. Bang, bu mau balik segengker nak pecah orian nganten, nggih. Main. Keok, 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 keok. Keok, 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 keok. Eh, mau teka, sing mau tala dia. Keok, keok, keok. Sing pesu-pesu kalau. Nah, ija kan semu. Aduh. Beli Madé. Madé demen, sing demen. Beli. Ah, sing demen. Beli Ratu. Adi polos kéto. Boleh sama kita. Sing, sing gitu nulis. Ah. Beli Madé. Ya. Mara. Nah, ngudiang-ngudiangan beli dini. Remaning beli ngajak anak luh. Nyén né Beli Madé? Nawang. Pak kumat. Ada jak liu. Nah, lén Bangli, nah, sedeng bajak Pétruk banyak. Ada petekung ya. Hah? Cara kéné, cara batu gorian lilik bareng ngigel. Nyai jelema luh, Nyai. Hah? Dong sing matolihan uling tuni. Engkén to, Nyai. Bebalih. Dan madu Nyai jelema luh gitu. Ngigel. Nyai jelema luh gitu. Bang, dulu luh menyelesaikan. Menyi wani lah nih. Hei, Bang, dulu luh menyelesaikan masalah. Sakéwala sing ya kéné ngaba tingkah kukudan Nyai. Stop, stop. Muni jegég. Maksud lo? Bang, dulu luh menyelesaikan. Emang gue pikirin. Lo pikir, oh. Maksud lo apa pikir, ah? Lo pikir. Iluh nyinyar, Nyai. Oh, pakai sebuah nawang. Kéngkén. Tekening ketatuan Nyai né. Man? Né mara Nyai ngerayu-ngerayu I Beli Madé. Tawang Nyai. Nyai. I Beli Madé budita nyén kadén Nyai. Waké Kusuma Sari né ngelah ketabané pengen. Oh. Né, né ngelah. Nah, teka-teka sakit jemat bat ngelah mata. Kadén di nak kurenané. Oh, mara matunangan. Mara matunangan. Ya ampun, istighfar, istighfar. Istighfar, istighfar. Mara batak matunangan, jengkeng-jengkeng ngono. Né kadén nak mau kurenan. Sombong amat lu. Wah. Eh, nyén adané, nyén adané? Adan wakéné Diah Kusuma Sari. Kusuma Sari? Bener. Kusuma Sari. Eh, kéné nari nah, kéné nari. Ngomong simpel kan. Nyén malu nyinya adané. Cang. Oh. Klinyar. Oh, benar. Eh, cang. Nyén nyer, nyer. Oh, benar mau klanyir engsa. Oh, gitu. Né apa kan nama amanyi kacang komak kan namanya. Pasti pememenan né. Apa tuh? Pasti pici-pici kan bahan pememenan né. Eh, nak, nak. Oh, sombong pada nyimokok nah. Iya. Jangan lawang, cang. Nak, nak. Aduh. Eh, jangan lawang, kayak dong kecok ini ngoyong. Ya, cang, cang. Nah. Oyong, oyong, oyong. Kadén maribi ngangonin suling. Nyén nah sing nyén. Adi orang bicara ngon kéto, adi. Aja ya mara dibi sunting ya pasang jang gitu kan. Oh, awak begelem-gelem mau misi ngerepat, minggir-minggir, bukan lu yang punya. Come on, come on. Kok kéngkén, aduh. Kéngkén dong. Aduh, lawan. Kéngkén. Aduh. Mara nyi ngelah tunangané gitu. Bener. Paham sing nyi. Sebelum janur melengkung, nyén kan dadi ngalih. Jani kan tergantung ya nyak ya kencang apa sing. Yén sing nyak orang nyak. Hah? Yén sing? Nyak orang sing. Ya. Eh, lo klinyar, Nyai. Kéngkén. Nyai nawang kéngkén ketatuan anaké ngalih kurenan. Man? Yén anaké ngalih kurenan patut kedasarin ban kenah tresna pada tresna. Jangan apa tresna setengah mati nih. Yén kedah Nyai né tresna, sakéwala buka pesadane I Beli Madé mudita. Hah? I Beli Madé tusing ada kenahné kapining Nyai. Eh, dia Nyai memaksa. Jani sing perlu ben ngorang kéto. Jaman be milenial, jaman be maju, nyén jaman kita to né ngalih. Nah, jani jaleh. Bila mana perlu training manusia matua 6 bulan. Hah? Mesti training? Pang nyak jualno. Oh, bener tuh. Eh, dah, nyi lo. Nyar, Nyai. Cang lo, cang nak demen kén Beli Madé mudita. Nyi masih demen. Kalau konen karuan pilih. Demi cinta, ayo. Ah. Ah, ayo. Kalau cinta ditolak. Iya, macam-macam lo. Mani. Yén mula saja nyi ririh dadi nak luh. Putri kebaos. Hah? Édéng kawisésan nyi. Jani édéng, nyai. Nyi sing nawang, omongin kawisésan. Omongin kawisésan, Nyai. Édéngang dini. Nah. Iluh Kusuma Sari sing jejeh bakal. Oke, bodoh. Wéh, mara jani cang ni nepuk cinta nak luh mogongang uli anak muani. Nah, isate nang tanging ban kau-kau. Nah. Lawang. Nah, lawang. Nah. Nah, éto kataké. Nah. Idup, idup, idup. Ba beneh bayuné, ba beneh, ba beneh bayu. Kéngkén, kéngkén. Ba beneh bayu. Kenyang sana awak. Engkén sana, engkén sana. Mara ibi nak 120 tensi ya. Jani engkén. Jani engkén. Jani adi kéné. Iya, nyai mondok kebisan nyai. Né sunah kok. Santai. Mara. Demen aténé mara cang injun. Mau mondok kesaktian nyi. Mula jelap kayakné cang nyi pang demen téh nyi. Kalah jeneng. Mula jelap cang senang sénéng. Jani bo. Sing dawa anak lo bayu nok. Ngijek di bangkang satu di. Aja. Abo malu nih. Nah, kalau siap kan jani pang kawasan nih. Nah, nih nyén kekadénan nih. Nyi koné nawang. Mara dibi. Sujatiné kesaktian. Mara dibi. Yén mula saja nyi ririh. Mai. Ngomongin kesaktian nyanyi kenyap. Édéngang jani, waké mula sing bakal takut ngarepin upa dadi. Ore wus mangkana kareng dén saturan sira Kusuma Sari. Ya, ya, teki kenyap. Wiprayu ngorang sukangun punang mulyang. Ya, ya. Aduh, aduh, lemer, aduh, lemer, Nyai. Ngomongin kawisésan, Nyai. Pun muan jangan. Ada, adi, ajan sing ada api, adi. Eh, kenyang, Nyai. Kéngkén. Sing madaya, jangan ajan kita lempene ngelaimu, ya. Kok kadén bo nak pengliak né, kadén kalau jani pengtatas, Nyai nawang, nah. Sekonéné Kusuma Sari mati, nén malu Nyai bakal nyangkutin Ni Madé Mudita, nah. Nah, antosnya canang antiang jana. Amokin kawisésan Nyai, déngan. Lautan, amokin kawisésan Nyai, déngan. Laut, laut. Bukan, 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 bukan. Bukan, bukan. Eh, bukan. Jangan milu-milu. Milu-milu. Dong sing madaya tiang Mbok Luh. Tekanin teka, I Luh Klinyar mai nagih ngrebut I Beli Madé Mudita. Yadian tiang memasin mati, tiang mula misadia bakal milih. Tresna tiang bakal mati. Yén kéné paundukan, jalan kuningayang kapining Bapa Dukuh. Maulah ada nak teka, mau mirip nawang. Nah. Wangan deman bengkut iki. Tolih. Nggih. Yén nemoni jegég dia mula pantes. Bener nih nganggon somah. Nggih. Di beduk kadang cocok. Nggih. Sing cocok ya. Dan sarung plengeng andong dari. Ngidang plengeng andong dari. Dah. Ayo. Lo, lo. Lo Kusuma Sari mirip sing sap lo. Kén ukudan bener. Taén ketemu, taén masadu ajeng, taén kanti miag di peken. Ben lek keneh luhé Pak sida ngraos nglawan bener. Kéwala kéto jani. Ampun ama bener. Beli dah kéto. Oh, beli ya. Nah, beli, nah, beli. Ayo, kuda, di kuda bani. Di kuda aja harga di tu bani beli. Aduh, tadi misi beli di kuda bani. Mara orang beli ngelekek di kuda bani. Kéné petekan beli né ngraos jani. Tutat. Kén Luh Kusuma Sari. Tutat beli dot kal nganggon adi somah, nganggon kurenan. Sing ja kal ajak beteng mut-mut di jumah, sing ada lénang, kal ajak ngitungin kasugihan. Ngitungin kasugihan di kandang buncing. Wih, lo udah kéweh. Kalau nyai bersing kurenan, cang meragat. Bongah, rago. Aduh, sakit. Hah? Mana, nah, napi, sira kang? Eh, lo tuh ngomong tang liu. Ulu apa? Maklum lah, Anda wanita, saya pun juga laki-laki. Apa sih keperluannya? Mengisi kehidupan demi bercinta, peragatan ini masih kurenan sing nung. Eh, kelawan geno, apa sing mampu ngidiang? Nyén sing mampu. Cang sing beli sing masih mampu. Awak sing mampu. Do main-main kéné. Taluh, maman beli lah beng-bengan tuh. Sombong. 24 jam sing mereren-mereren. Lalu apa kadén? Lalu apa? Lalu cekcok. Ya, cicing ibu ya. Ai, mula mencari cekcok. Yo, sebentar. Yo. Apa? Tulis tuh. Yang lima ada tuh. Sertifikat tuh. Yang lima maksudnya semak konyangan. Anggon bungkus kacang. Hah? Sertifikat tanah. Adi anggon bungkus kacang dia mau apa? Sertifikat penting sana tuh. Penting. Bukan. Jani, nggih. Mapan ia luluk. Aduh. Édéné mas-mas jani. Mulih-mulih, raja mulih-mulih édéné. Orang buncing. Yang kuangan apa? Emas. Aman kuangan. Itu laku di Jalan Sulawesi. Udah, kamu. Jalan Sulawesi di Koinor, alih Jalan Sulawesi. Nah, di coba pilih rumah saya yang gitu. Kuampet. Nih. Makelwaya daging pes. Gede-gede. Aman kuangan di balik. Hah? Kuangan di balik. Maksudnya kan, makanya kan. Sudah jani. Eh? Édéné malu mas-mas aja tuh. Mas-masnya deh tuh. Yén dia nulak, ben. Itu mana tawang-tawang. Oh, boleh. Oh. Nih, ada emas, ané nyorong romong. Emas dagang bakso. Berarti pemula. Udah dagang bakso nih emas. Kita ngetok nasi polo dulu. Boleh, boleh. Oh. Oh. Apa kal kadén? Oh, boleh. Kalung, oh. Cang sing mandungan, cang sing mandungan. Nih, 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 doyang nih, Bang. Ini nah, Bang, kayaknya. Ngasuk. Sing kelat, kelat. Kéngkén carané ngasuk. Tawang sangkal kelat, gelang perawang. Nah, sing. Gelang. Pejang. Wéh, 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 po, po. Rumahnya panakné. Nyén malu mau ulah-ulah nerima. Jani lu pang nawang. Tuh sertifikat tanah. Sertifikat tanah. Rong héktar gadin lu tuh. Oh. Lu lah tuh jani bang bapa wé. Ni mas-mas ni raja mulih-mulih adané. Pinaga penebus gelah nganggon somah. Jani jemak tuh. Gampil tuh jani kena ngadep kena kudiang. Lah nganten ngajak beli jani. Nih. Roboké, Om. Mangkin, mangkin dumun. Mangkin, mangkin. Yén sing pelih ben tiang narka, beli madan beli Wayan Buyar. Bener, ya kéngkén. Kan badak ada ngeraos. Merasa-rasa tiang beli, sap apan suba makelo. Beli kelawanin tiang kecunduk ditu di peken. Beli, paundukan tresnan beliné kapining tiang. Apa buin beli ngaba mulih-mulih buka kéné? Suksmang tiang beli. Sakéwala beli pang nawang. Yén anaké ngalih anak luh patut kedasarin ben keneh pada tresna pada sih beli. Kéwala laksanayang pesan tiang. Tiang sing ada nyén keneh tiangé bakal masomah kelawanin beli. Ada né mulih-mulih buka kéné. Apa madan mulih-mulih? Tiang sing prasida bakal nerima beli. Yadiastun tiang lacur dini di pedukuhan. Sakéwala tiang sing ngulap kapining arta branan beliné. Apan tiang ngalih somah. Patut né kedasarin ben tresna. Sih tiangé kapining I Beli Madé Mudita tetagon tiangé pang beli nawang. Oh, dadiné kéné sing lu nerima tresnan beliné kal nganggon somah ajak ngitung kawiriané né. Kéné nah. Ya. Mara monto beli ngeraos, kadén lu kal ngalah keneh beliné. Ya, Bang. Ya, Bang. Beli muani adané né. Kasar beli bisa, alus beli bisa, ya, pelaksana kéngkén. Nyak ngelawan sing. Da nyak lo, da nyak. Kemudian nang nak lengeh. Beli, ampurayang tiang. Yadiastun ping telu ping pat beli ngeraos kapining tiang. Cutet tiang sing sida nerima tresnan beliné. Sombong. Beli anak luh nak lénan beli. Cinta ditolak. Dukun bergerak. Nah, itu pakai double. Boleh sama sama. Jangan salah tampi. Cutet beli pang sida, masomah lah ada. Lan. Tiang beli, beli, aduh. Tiang beli, beli. Tolong, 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 tolong. Tulung, tulungin tiang, Mbok. Tulungin, tulungin, Mbok. Tulung. Tulung. Brai, Bang. Oh, nika sira Wayan Biar kenen. Wah. Inan sugih apa, Cak? Dong rot ngoro ngoro sugih. Ini jelema sing ngelah rasa to. Apa mawinan kéto? Yan monto abak ya né I Wayan Buyar kanti mlai bang anak lo to ampin. Iya nganapang ajin nak lo. Patuh pamekasné, patuh pajalané cara ukuan. Nah, mapan pajalan ya cara ukuan, yén sing pajalan ukuan anggon mapas ya, ya kar sing nyak ngresep apa. Ini mangkin, ini mangkin. Bang. Mangkin sampun sandang gelarang koyaknya nang guru guru. Loh, lén rasané. Itu kumadat kumiti. Itu Iki I Dukuh Siladri. Ngidih wantuan. Adang I Wayan Buyar. Lanjut Luh Kusumasari. Ajak mulih. Ya, Kusuman. Labda karya. Api lo, ramia pesan lo. Nah, antosang di pekuan. Ini, ini. Yan sing belih pan bangun. Suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi. Melimpah. Nggih, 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 sayuwakti asapunika. Bapa lakar pamrajan nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dumadak dumadi ajak makejang kerahajeng. Tangga selamat. Tulung, tulungin tiang, Beli. Wah, tolong. Beli Madé, tulungin tiang. Beli. Kéngkén. Gua kerasa kan. Kéto yén Beli nyalanang kemuanihan Beli deh. Halus Beli ngraos bén kok. Nyak apa sing? Kal ajak masomah, mawidi-widana dini di Garang Buncing. Nyak apa sing? Eh, cai, Wayan Buyar cai. Mirib bongol pesan kuping cainé, ah. Kéngkén munyin waké néné mara. Kada rasa ping telu ping pat waké mapeta waké mula sing suka bakal makurenan ajak cai. Nah, yén suba kéto memutus keneh benerné. Jani peninganan. Yén sing kanti bakat kabajangan ya I Kusumasari. Wayan Buyar sing lega di kenehné tawang. Tulungin tiang, Beli Madé. Tolih jani kéngkén Wayan Buyar. Yén ni kan melaksana jani. Tolih, siang dah pedang. Kéngkén nyak apa sih? Aduh, Beli. Ampun. Ah, tulungin tiang, Beli. Tulungin. Tulungin tiang, tulungin. Tulung. Wah. Wah. Wéh, sing ngalang ikan drama sih. Jangan lagi. Yang ngalih tulungé. Aliang obat yang ngalih. Itu di LPD aliang. UGD. Empat nasi. Yadian beno né.